Badalar ders başlandı. Zeyniddinov, Baktiyeva, Rahimov. Тут я, тут. Defterini astık, hatalar üstünde iş. Ты говоришь А, әйтергә кәрәк А. Ты говоришь З, әйтергә кәрәк В. Ты говоришь На. Заһир, нинди На? Хәзер бәррәм аңлайыңа. Почему я так говорю? Потому что дукһыҙ, тоҙһыҙ, мәғәнәһеҙ йыр, емде көлмәһә. Потому что башкирская. Әлиф бә. Зилия? Нинди әлиф Б? Әлиф Ба! Әлиф Ба! Хәзер мин һеҙгә күрһәтәм, нисек клип төшөрөлә. Дәрес тамам.